Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Mingme Nah oke teman-teman di video kali ini Mingme mau memasak tumis tahu tokan ala Taiwan Dan ini udah saya siapkan semua bahan-bahannya Di sini ada tahu tokan Lalu ada teri ikan Lalu di sini ada ini kedelai hitam Atau bahasa Taiwannya adalah tofu Nah oke teman-teman yuk temani Mingme masak hari ini ya yang pertama, saya akan potong-potong dulu. Ini tahu tokannya. Nah, setelah tahu tokan selesai dipotong, sekarang kita sisihkan dulu. Dan selanjutnya kita siapkan bumbunya. Kita siapkan bawang putih cincang. Selain bawang putih, sekarang kita siapkan juga irisan daun bawang. Setelah selesai kita sisihkan dulu Lalu kita siapkan juga sedikit irisan cabai merah gede Setelah bahan dan bumbu selesai dipersiapkan Selanjutnya kita goreng dulu ini teri ikannya Kita goreng teri ikan ini sampai matang Nah kalau udah seperti ini, ini terikannya kita angkat dahulu ya Lalu sekarang kita masukkan ini tahu tokennya Tahu tokennya kita goreng-goreng terlebih dahulu Ini nah, kita goreng, kita tumis-tumis setengah matang aja Nah setelah tahu tokannya seperti ini Sekarang kita masukkan bumbunya Kita masukkan bawang putih dan kedelai hitam atau tose Dan kita lanjut menumis lagi Sekarang kita tuangkan sedikit air Lalu kita masukkan bumbu Kita tuangkan sedikit kecap asin Kita tuangkan sedikit saus tiram Kita masukkan sedikit gula Tambahkan bubuk kaldu kita aduk-aduk sebentar, dan kita masak untuk beberapa menit supaya bumbunya meresap ke tahu tokannya, ya. Nah, kalau udah seperti ini, tahu tokannya warnanya udah pekat, dan kuahnya juga udah menyusut. Selanjutnya kita masukkan daun bawang dan cabai. Sekalian kita masukkan juga teri ya Setelah itu kita aduk-aduk. Kita aduk sebentar aja untuk beberapa menit ya. Nah kalau udah seperti ini, ini tumis tahu tokan ala Taiwan udah mateng ya. Udah boleh diangkat dan disajikan. Nah oke teman-teman seperti inilah hasil akhir tumis tahu tokan ala Taiwan dari Ming Mei hari ini Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye bye